السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Khalis, mènangka pengasuh Yayasan Darul Falah, tor sadhâjâ majelis keluarga, sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ panitia penyelenggara wisuda purna siswa dari TK Al-Qalam dan juga Madrasah Diniyah Darul Falah. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, para undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è tangghâl 14 otabâ tangghâl 15, karena bâdâ duwâ', è bulân Sya'ban arè samangkèn, taon 1443 Hijriyah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' parèngè kasèhadhân samporna, ghi' parèngè lanjhâng patobhâdhân. Malar moghâ sehat, lanjhâng omor, sempat otabâ kowat alako ibadah. Tello' nè'mat ka'dinto samoghâ ta' dhuli ècabut bân Allah. Malar moghâ ghi' terros èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan kaangghuy pa'-mateppa' kalakowan sè ta' patè saè sabellummèpon arè samangkèn, sèngghâ kaulâ ajunan ghu'-lagghu' nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, bisa'a dhâddhi orèng sè salamet, ètarèma saè sareng Allah, èsabâ' neng kennengngan sè palèng saè, èngghi ka'dinto sowarghâèpon Allah. Para rabu, orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto mènangka sebuah perjalanan. Mangkana bâdâ istilah perjalanan hidup. Berarti kaulâ ajunan èstona rè bân arè ka'dinto entar mèyos. Mèyosa ka ka'dimma? Èngghi mèyosa abâli dâ' ka ajunanèpon Allah. Karena mèyos berarti kaulâ ajunan resikona bâdâ duwâ'. Sèttong, Orèng mèyos ka'dinto adâ' carètana saè. Adâ'. Dua, orèng mèyos ka'dinto kodhu bânnya' sango. Dua ka'dinto pasti terjadi kepada diri kita. Odi' bâdâ è ka'dimma bisaos, poko' ghi' anyama dhunnya. È bâbâna langngè'na Allah, è attas bhumina Allah, dua ka'dinto pasti terjadi. Sèttong, lesso. Dua, kodhu mabânnya' sango. Karena nalèkana melanjutkan kehidupan ke berikutnya, maka sè dua ka'dinto, lessona, sangona bisa menentukan ke mana kita akan berlabuh. Kaulâ ajunan apa dhâddhiyâ orèng sè sa'idun, ponapa dhâddhiyâ orèng sè syaqiyyun? Ponapa dhâddhiyâ orèng sè bhunga, ponapa dhâddhiyâ orèng sè calaka'? Coma, kaulâ ajunan berharap sadhâjâ ka'dinto sè hadir malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè bhunga. Bhunga è dhunnya, bhunga hakiki neng akhèrat. Kaulâ bhunga è dhunnya panèka para rabu bhunga semmo. Bânnè bhunga ongghuwân, nga'-bhunga'an. Aponapa dhân kaulâ ma' ngoca' nga'-bhunga'an? Biyasana mèyabi èolangè du kalè, panèka in-maènan. Motor, tor-motoran. Bânnè aslina. Èngghi. Orèng, rèng-orèngan. Bânnè aslina. È dhunnya sapanèka, bhunga, nga'-bhunga'an. Bânnè bhunga ongghuwân. Samangkèn bhunga, sènga' lagghu' belum tanto. Tapè mènabi neng akhèrat, bhunga hakiki. Bilâ la kadhung bhunga, pas tadâ' carètana sossa. Terros bhunga, karna è bâktona ka'dinto adâ' carètana matè du kalè. Odi' terros. Jadi, akhirat itu adalah sebenar-benarnya kehidupan. Sala sèttong sango sè bisa masalamet kaulâ bân ajunan, pasèra bân ponapa? Sè wisuda ghi' bhuru. Ghi' bhuru, kan? Sampè' kalambhi toga ghuru. Sè jhâng-manjhâng. Sè apuisi sambi nangès. Èngghi? Sè apuisi sambi nangès. Sè agam-saragam. Sè TK-TK ghâruwa. Sè samangkèn sedang dalam perasaan berbunga-bunga polana imtihanan. Karna imtihanan ka'dinto, bhungana morèd, sossana wali morèd. Morèd bhunga karna sango jân bânnya', bisa saarè 50, bisa saarè 100, karna dhâng-kadhâng èampongè bân embu'en. Ana'na mellè pentol, embu'en padâ terro mellè pentol. Tapè jhughân para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto samangkèn akan berharap berrâ'ân rèng towa sè samangkèn abiayaèn, samangkèn napaèn, sè samangkèn ka'dinto para rabu sossa, sè samangkèn ka'dinto rasa was-was. Ajunan ka'dinto berrâ', tenaga èbâghi kabbhi, pèkkèran èkabbhiyâghin. Maaf, maaf, bhâsa kaulâ, bânnya' rèng towa mangkèn towa ta' seddheng. Ghi' ngodâ sacara bitongan omor, tapè ternyata seppo mendadak. Kabbhi ka'dinto bânnè urusan pa-ponapa, tapè urusan na'-poto. Jelas? Sossana ka'dinto para rabu, ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ saè. Karna ghulâ pernah mangghi sèttong riwayat, bâdâ malaèkat ka'dinto ghâridhu. Gara-gara malaèkat ka'dinto neggur ka malaèkat sè sèttongnga, mokol orèng dâlem kobhur, ternyata ka'dinto bâ ambu. Parèksanè sè sèttongnga, "Ma' èambu ya arapa? Dâ' remma engko' sè moppo arèya, jhâ' ana'na wa' parappa'na ngajhi Qur'an." Èpopowa dâ' remma bapa'na. Wa, ana'na satèya parappa'na ngajhi Qur'an. È TK èajhârin Qur'an. Madrasah Diniyah èajhâri Qur'an. Semma' bi' Al-Qur'an. Semma' bân aghâma, at-tafaqquh fid din. Memperdalam ilmu agama. Ka'dinto para rabu, dâ' ka orèng seppona, ghu'-lagghu' bilâ tadâ' omor. Jhâ' kobâtèr, buwâna karè long-molong, ollèna sango sè ri'-bâri'na. Tapa sè palèng sèpa', napaè na' poto. Karna ponapa? Bilâ kabhunga'an, ka'dinto madâl dâri na' poto, ta' osa pot-rèpot, makè rèng towana mèlo ro'om. Èngghi napa bhunten? Ma' bânnya' bom mangkantun. Kaulâ acarèta'a. Bâdâ sèttong orèng, ka'dinto para rabu nalèkana ghi' odi' mellas talèbât. Dâri sakèng mellassa orèng panèka, sampè' adhâ'ârâ ka'dinto ca'èpon bilâ la rè'-narè' can rèng Mekkasân. Sèyang ghi' bâk lagghu, kèra-kèra pokol 9. Nèka carètana mattowa dân kaulâ, almarhum Kiai Haji Munir Ghazali. Dâri sè ta' andi'in sè èdhâ'âr, kadhâng orèng panèka entar ka ca-kancana bilâ-bilâ kol 9, namoy ka compo'na. Sabâb yakin mon kol 9 pastè kancana kènto adhâ'âr. Onto' ponapa? Ngampong adhâ'âr. Ka ka'emma obângnga, ka'dinto dâlâ ta' kowat sè mèkkèrna urusan biayana na' potona. Pottrana ka'dinto mènabi atanya, pastè jâwâbbhâ, "Bâ, pola ghulâ ambuwâ mondhuk, Bâ." Rèng towana sè lapar nèka ngoca', "Cong, apa bân bapa ambuwâ?" "Nèser ka sampèyan polana sampèyan mellas." "Mè' ètemmo engko' jhâ' mellas?" "Èngghi sampèyan kan ta' patè andi' lako. Mènta kèrèman bârâmpa, bân?" Sanèka para. Jhâ' sè kakana karna tadâ'. "Mènta kèrèman bârâmpa, bâ'na?" Mara kabâlâ ka Abah, bi' Abah èkèrèma sesuai permintaan. Padahal niyat dâlem atè, makè aotang iyâ otangna. Itu ternyata buwâna luar biasa. Ta-pottrana mangkèn dhâddhi orèng sukses, ro'om. Samangkèn orèng towana ka'dinto sè lambâ' kan ta' dhâ'âr ka'dissa' ollè ngampong ka sakanca'an. Samangkèn ampon alhamdulillah karè long-molong dâri pottrana. Pon sobung omor ka'dinto sè anyama orèng seppo, sè jelas neng dâlem kobhur karè long-molong amalla abâ'na sè samangkèn ka'dinto pottrana dhâddhi orèng sè bermanfaat. Maka kaulâ bân panjhennengngan para rabu ngèrèng selaku orèng seppo, jhâ' sampè' patah, arang, putus asa. Terutama nèka. Ponapa èngghi? Oh, morèd. Bhunten, bhunten, orèngnga ta' napa. Sampèyan jhâ' sampè' putus asa. Pamellasan sampèyan samangkèn tèngghâl mellassa onto' na' poto. Ghu'-lagghu' bhâkal bhunga dâri na' poto. Amin. Yâ, mon na' potona mangkèn ghi' parappa'na meller. Ma' rèng-sabârâng nèka. Mercon, lorong, acerrè. Ta' patè aman, yâ. Pon. Ehu nèka, nèka. Ehu, ehu kènè. Sowara tadâ' ghulâ. Tèngghâl sampèyan makè mangkèn nèka mellas, èngghi? Tèngghâl mangkèn panèka, makè samangkèn ka'dinto ta' patè nyaman kaodi'na. Tapè investasi akhèrat sampèyan ka'dinto saè, investasi akhèrat, tamennan akhèrat sampèyan ka'dinto bânnya', maka ghu'-lagghu' para rabu, kaulâ bân ajunan bhâkal ngaollèya kabhunga'an. Amin. Dhâng-kadhâng kan sanèka, "Anapa sampèyan ma' ghi' terro lanjhâng omor malolo?" Pangoca', "Ghulâ polana ghi' ta' mèlo bhungana na' poto." Bâdâ orèng ngoca' sanèka, "Dhu, jhâ' sakèng eppa' ghi' bâdâ ta' iyâ? Jhâ' sakèng embu' ghi' bâdâ ta' iyâ? Iyâ dinna' rè berkembang, iyâ la rajâ," sanèka, èngghi. Pakowa bhunga tang eppa' tang embu' sè bâdâ neng dâlem kobhur mon ghi' pas ngabâs langsung. Iyâ bhunga'an ghi' neng dâlem kobhur. Katèmbhâng ghi' odi'. Anapa? Karna mon ghi' odi', mon sanyama ghânjhârân, è kamma ghulâ bân sampèyan sè pas ollèya langsung. Nèka marèna panèka, entar ka ka'dinto, molè dâri ka'dinto, bânnè pas nèntèng ghânjhârân bâddhâi berkat. Bhender? Sampèyan nèka sè bhâkal èpolonga ghânjhârânna bânnè bâdâ neng panangghungan panèka. Bilâ? Ghu'-lagghu'. Neng akhèrat. Mon mangkèn, napa? Ompama sampèyan pas lesso, entar ka pangajiân pas langsung, jring, langsung sehat. Tapè sabila la lesso, lesso. Bilâ la alpo', alpo'. Pangoca' sampèyan, "Ponapa ghunana ghulâ ghi' moslè jhâ' entar pangajiân nèka lesso?" Lessona ghânèka sè nyambi ghânjhârân. Bhender? Padâ bân sè èkoca' sabbhâr rowa. As-sabru huwal habsu. Sabbhâr nèka nahan. Nahan jârèya sè rajâ ghânjhârân. Nahan napa'a bhâi ghânèka nyamana sabbhâr. Jhukemmè tahan, sabbhâr. Iyâ jârèya, iyâ jârèya maksoddhâ. Jhukemmè ètahan, sabbhâr napa? Nahan kemmè. Padâ bân sampèyan bâdâ è ajunna kèyaè, ghuru. È ajunna kèyaè sampèyan bânnè bhâsèla kadhâng. Padâ bân enga' rèng tahiyat akhir. La ta' aghuli sakalè. Nyo', nyo'. Nyo', nyo'. Lesso. Lesso. Ma' pagghun neng sènèngnga. Nahan kèng polana cangkola. Ghânèka nyamana sabbhâr. Nyo'-nyo'on ghânèka sampèyan ollè ghânjhârân. Ayo, ayo, buka sejarah. Kanjeng Nabi nèka kancana bânnè polisi, Pak. Bânnè tentara, malaèkat. Sala sè èkakanca panèka bânnè malaèkat sabiyasa, luar biasa, katowana. Sèra? Jibril. Jibril. Sampèyan bâ atanya, mon jhât Nabi Muhammad nèka jhât kancana malaèkat Jibril, anapa è perrang Uhud ma' ghi' loka? Sampè' bâbâjâna dâlâ-bellâ. Aponapa mon jhât akanca malaèkat Jibril? È bâkto Nabi Muhammad mèyos ka Thaif sabellunna Isra Mi'raj, dilempari batu bersama Zaid bin Haritsah. Ma' ghi' bellâ bâbâjâna, ma' ghi' berdarah-darah. Aponapa Allah ma' ghi' adhâbu, "Fala yahzunka qauluhum, inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun." Muhammad, bhânten orèng rowa sè ca'-ngoca'è bâ'ân, dinah jhâ' sa-sossa, jhâ' ding-ngèdingngaghi. Engko' tao kalowar dâlemma orèng jârèya. Kan berarti mè' Nabi Allah adhâbu jhâ' sa-sossa, berarti kan Nabi Muhammad sossa. Jelas? Jelas? Dhâddhi, mon èkadhâbu Nabi Muhammad itu adalah luar biasa, luar biasa è dâlem masalah irtiqa'ud darajat, ongghâna derajat, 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 derajat. Kèng mon musibah, padâ ècapo'. Jelas. Nèka sè èkoca', "Qul innama ana basyarun mislukum." He, kabâlâ Muhammad, engko' jârèya manossa padâ bân bâ'ân. Paham? Kèng coma andi' keistimewaan. "Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid." Kèng engko' èberri' wahyu bân Allah. Ya, nèka nè, engko' èberri' wahyu bân Allah. Jârèya sampèyan ta' osa andi' kanca malaèkat Jibril. Andi' kategghuwân tegghu sakèlan, todhi' ta' dâpa'. Bhender. Kèng makè todhi' ta' dâpa', arè' ta' dâpa', makè dâpa'a ta' loka, pagghun ghering. San la songkan infus, pagghun nyono' jhârum. Kèng tako' pas enga' ro lambâ'. Mangkana jhâ' tè-saktè ghellum, yâ. Bâdâ orèng lambâ' saktè, yâ. Bânnè ghun tegghu sakèlan, jhâ' tegghu kabbhina, jhâ'. Lang-tolang arè palung bessè. Dhâddhi tolang-tolang bessè kowa. Angghep enga' Gatut Kaca rè. Ghâgghâr dâri attas kan nyèyor, potong. Èpècet, ta' lem bârâs. Tolangnga ta' lem abâli. Maso' ka ma sakè'. Sakarat. Bâdâ neng ruang ICU. Infussa potong. Èpamaso'a ano, potong. Èpamaso'a polè, potong. Di-budina matè. Dokter pas ngoca', "Ini punya ilmu kebal, ya?" "Iya, Dok." "Ini andaikan tidak punya ilmu kebal, hidup ini masih." Ya, karena kebal, akhirnya ya mati ini. Karena obat ndak bisa masuk. Ghulâ ngoca' ka sampèyan, la ghânèka manossa. Asli jhâ' ètemmo manossa. Mon pas kalowar dâri kamanusiaannya, di-budina pas sombong, san la sombong, pangako Pangèran. Sèra? Fir'aun. Ngastètè, Pa', Bu. Bâdâ ulama adhâbu sanèka, "Yajuzu lil insani ayyakuna qutba zamanihi wa fir'auna zamanihi." Orèng rè ghân lahèr neng alam dhunnya, bisa bhâi ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ wali kutub, bisa ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ Fir'aun anyar. Dhâddhi Fir'aun ghuru ghi' ta' notop. Ghi' mokka' pendaftaran. Wali kutub ghi' ta' notop, ghi' mokka' pendaftaran. Dhâddhi pottrana empèyan, pottrana empèyan, termasuk ana'na ghulâ, bisa bhâi kor pendidikanna saè, ètonton ka sè saè, èpalebur semma' ka Allah bân ka Rasulullah, bisa dhâddhi wali kutub. Mon ètorot, dhâddhi Fir'aun. Napa Fir'aun nèka, Kè Musleh? Nèka. Acora' rèng dhisana mon bânnè ghârâ-ghârâ ghânèka pas ta' odi'. Bâdâ madrasah, abâ'na nyombhâng. Di-budina kèyaè madrasana èonjhâng bân sè nyombhâng. Pas ta' bisa, pas ngoca', "Ta' enga' lambâ'." Madrasah sè tep ka bârâ' ro sapa sè abângon? Kabâlâ, ko, yâ. La jârèya para' dhâddhiyâ Fir'aun. Iyâ, jhâ' rèng TK kanto. Nganèka. Fir'aun nèka ghering ta' toman ghering? Rajâ, sogina orèng. Orèng abhuju' kabbhi ka ghânèka. Adâ', mah, talambâs. Talambâs dâri napa? Talambâs dhâddhi orèng sè sombong talèbât pangako dhâddhi Pangèran. Lambâ' pernah èdâtengngè bân Iblis, kan? Padâ mellèr, rè. Èdâtengngè bân Iblis Fir'aun. Pas wat-towatan Iblis, "Fir'aun bâdâ, yâ?" Dâri ceremmadhâ Fir'aun pas ngoca', "Sapa wat-towatan ma' cè' korang ajhâr, ta' tao ka tatakrama." Iblis pas ngoca', "Pangèran apa bâ'na onèng? Dhu ma' pas ta' tao ka engko', è. Bâ'na mon jhân Pangèran, on, engko' ghân tèdhâ' neng è tanana bâ'na jârèya, bâ'na la tao sapa engko', on. Pangèran sapa bâ'na jârèya?" Pas ngoca' Fir'aun, "Sapa bâ'na?" "Ko' Iblis." "Iblis. Ngadâ'ân bân bâ'na ko' mellèr. Kèng makè ngadâ'ân bân bâ'na ko' kala. Engko' makè la towa. Ngadâ' ko'. Engko' rè mosona ta' gung-tanggung, Nabi sabellum sadhiyâ'ân rèya, èwa. Kèng engko' ghi' ta' bângal ngako Pangèran. Kèng bâ'ân ya' rèng nyar-anyar ma' pas bisa ngako Pangèran, ko' kasambu' ka bân onèng. Fir'aun nèka, Pak, atanya sanèka, "Arapa bâ'ân ma' entar ka engko', èko?" Kan padâ ta' ghenna nè. Kan mon min tatemmo bân min kan paples. Ko' terro ngabâlâ ka bân onèng. Apa, ya? Engko' rèya mahlukka Pangèran palèng jhubâ'. Ya bâ'ân ya padâ. Palèng jhubâ' kèya. Satèya apolong. Kèng bâ'ân tao. Apa, ya? Bâdâ mahlukka Pangèran sè jhubâ'ân bân engko', jhubâ'ân bân bâ'ân. Aku. Sapa jârèya? Orèng sè dengghiyân ka orèng laèn. Orèng sè dengghiyân ka orèng laèn. Orèng sè dengghiyân ka orèng laèn panèka jhubâ'ân bân Fir'aun, jhubâ'ân bân Iblis. Ghi' nyalèp tèmbhâng bhuju'na rèng. Kèng kaulâ tanya ka rèng Penanggungan, bâdâ napa enten rèng dengghi? Mon maca Qur'an magawat. "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Encan sètanna, sara'an bâ'ân. Kan bâdâ hadis, ro. "Rubba talil Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu." Bâdâ orèng sè maca Qur'an, bânnè Qur'an aberri' syafaat, justru Qur'an alaknat duka ka rèng sè maca. Tèghâl kaulâ ta' bisa sowara bhung-sambhung. Pegghâ' corang. Laonan bhâi sè pentèng lè kèdhing. Biyasana kan kaulâ, sè ta' bisa jâ'. Asli manossa. Kan èberri' sowara nga' nèka bhâi la usaha teng-mathettheng maghi abhânta. Sè ta' entara, èman. Bâ iyâ. Pondhuk ghi' ta' marè roma. Iyâ, masa' kok, masa' pas ta' jujur, can mon pangajiân soro apa jujur, can jujur ila ghâghellâ. Pon, fuh, kajâ aèng cem-macem. Rassana kabbhi ta' katomanè. Marèn wah nyarè jeddhing. An, lanjut, ghi. Sampèyan pangoca', kèra-kèra napa'an? Kaulâ nyambi tafsir è kanto. È dhâlem tafsir ka'dinto para rabu bi' kaulâ èbâca'aghiyâ. È dhâlem tafsir ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan, kèra-kèra apa yang harus didapat dhâri kaulâ bân ajunan andi' na' poto ka'dinto, è padâ remma'a na' poto ka'dinto. La ka'dinto bi' dhân kaulâ èbâca'aghiyâ. Kaulâ anapa ma' nyambi, karna kaulâ ta' apal. Jhâ' aghellâ' bân padâ ta' tao kèya. Allah adhâbu neng dhâlem Al-Qur'an, "Yu'til hikmata may yasha, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Allah bhâkal aberri'na hikmah dâ' ka orèng sè èkasokanè sareng Allah. Pasèra bisaos sè èparèngè hikmah, berarti orèng ka'dinto ampon èparèngè kabhâghusân sè bânnya'. Ma hiyal hikmah? Apa hikmah itu? Al-Hafidz Ibnu Katsir è dhâlem tafsir èdhâbuwâghi, "Yu'til hikmata may yasha, laisat bin nubuwah." Al-hikmah laisat bin nubuwah. Hikmah itu bukan masalah kenabian, tapi umum. Mon kenabian kan berarti Kaulâ bân sampèyan kan tidak berhak ollè hikmah, betul? Karena Nabi la notop. Dhâddhi, mon bâdâ rèng ko-ngako Nabi samangkènan, ro, sutris. Enga' sapa bilân, ghuru? Ollè wahyu, can. È Bogor apa è Bandung? È Bogor apa è Bandung? Pokok mon Indonesia nè bur-lebur. Nabina bâdâ. Bâdâ sè ngoca' katoronna Malaèkat Jibril. Jhâ' bilâ Malaèkat Jibril sè akabin. Sèra, sè la abinè jârèya lètèr, nyamana Lia Eden. Enga' mè. Pernah amit terro motorona Malaèkat Jibril è Monas. Èngghi, bâdâ polè sè ngako nabi anyar, bâdâ. Apa dâri Bandung, apa dâri Bogor, kaloppaè. Ollè wahyu, can. Wahyu dhâr-nyalèdhâr ka Bandung. Mon nyama Wahyudi otabâ Wahyu, bânnya'. Kaulâ andi' santrè nyama Wahyu. Biyasa Wahyu jârèya. Laisat bin nubuwah. Bânnè kanabbhiyân. Walakinnahu, akan tetapi al-hikmah ka'dinto para rabu, apa sebenarnya? Al-ilmu wal fiqhu wal Qur'an. Ilmu, ghi, ilmu secara keseluruhan. Dua, al-fiqhu, paham ka agama, wal Qur'an, bân Qur'an. Tello' nèka ternyata nèka bâdâ kabbhi kanto. Nèka. Tello' nèka bâdâ kabbhi. Èlmo èajhârraghi. Bhender. Dhâsar-dhâsar èlmo aghâma, Madrasah Diniyah Darul Falah èajhârraghi. Al-Qur'an, wa' bâdâ. È TK, Al-Qalam. Betul? Berarti lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, santrè sè bâdâ è ka'dinto, morèd sè bâdâ è ka'dinto, berarti adalah orang-orang yang berhak mendapatkan hikmah. Mon la berhak mendapatkan hikmah, berarti pottra kaulâ bân ajunan dhâddhi manossa-manossa sè ampon èparèngè kabhâghusân sè bânnya'. Amin, amin, amin. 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 Pas ghi' ètambâ'âna bi' ghulâ polè. Bâdâ kètab nyamana Al-Jami' li Ahkamil Qur'an otabâ èkoca' Tafsir Al-Qurtubi. Èngghi? Adhâbu, "Mon bâdâ orèng la èberri' hikmah, marè asakola ka ka'dinto, mondhuk è lu'-ghulu'." Èngghi? Ka'dinto sampèyan, ma. Ternyata sampèyan pagghun dhâddhi rèng ta' andi', ana'na sampèyan rèng ta' andi'. Bilâ apo-campo bân rèng soghi, jhâ' dus-todus. Jhâ' aromasa èna', karna bilâ orèng andi' èlmo, andi' hikmah, ètètèp bân Allah nèng akalla, ètètèp bân Allah nèng atèna, ghânèka arghâ'ân bhâreng dhunnya. Lerres? Dhunnya pakellar bânnya'. Tompo' dhunnyana jungjung langngè' è dhâlem Al-Qur'an pagghun èsebbhut sakonè'. "Qul mata'ud dunya qalil." Katakan, materi duniawi, kenikmatan duniawi itu qalil, sadikit. Tapè mènabi al-hikmah, èlmo sè èkaollè sareng pottrana sampèyan, karowa èsebbhut kebaikan yang banyak, khairan katsira. Jhâ' dus-todus, pasèpa', jhâ' bong-sombong. Betul? Kaulâ nèka, adhu, ta' rèng ghi' buruwân, nah. Sè tao nompa' motor. Èsto, kaulâ nèka mellas. Kaulâ nèka molaè dhâri Jember, molaè ka compo'na mattowa. Nèka para rabu kaulâ nèka sè kalako èberri' toko bân mattowa soro èssè'è dhibi'. Wis, pottrana bânnya'. Sala pottrana èbâgi soro ngèssè'è tokona. Parèng nyamana dhibi' jâ nyaman. Èssè'è bi' kaulâ, Pak. Alhamdulillah. Rajâ'ân bâddhâna bân essèna. Alhamdulillah. Bhunga abdhina, Nyè. Èngghi. Sè èjhuwâl apa? Kerupuk na'-kana' sakola, ghulâ sè ajâgâ. Èsto, ghulâ sè ajâgâ. Mon ngolak ghulâ ngangghuy sepeda motor ollè ngènjhâm. Nyamana sepedana lambâ' KZR. Sè ngèntèng binè ghulâ. Dhâddhi rong-bhârâng kerupuk. Sebbo' èadâ' nompa', nyangketthet binè ghulâ enga' Gali dan Ratna. Arapa ma' nyangketthet? Tako' ghâggâr. Karna bânnya' rong-bhârâng. Toron, èjhuwâl. Ghân 100, 200, bâdâ sè 500. Èngghi, terros sanèka. Alhamdulillah, Nyè. Sukses. Adâ' bhândhâ-bhândhâna. Adâ' bhândhâ-bhândhâna. Asli. Alhamdulillah. Anapa ma' tadâ' bhândhâ-bhândhâna? Sala tokona pajhât ta' patè bâdâ essèna. Ghâlânon, pas ghi' èghâbây karèyan bân Musleh. Èkakan, ghâbây jhâjhân. Adâ', Pa'. Adâ'. Bilâ ra' tellasan, mènè dingngaghi. Nelpon ka rèng seppo binè ghulâ. Molèya bâ'na tellasan. Ghi-pangghi. Arapa? Ta' andi' sè kasangowa. Sè nompa' bis. Enten nèka ghulâ ta' co-ngoco demi Allah. Napa ca'na embu' ghulâ? Aotang ghâllu. Sè kasangowa, engko' saghântèna. La andi' ana' sèttong sè atu-pidato rowa. Ana' ghulâ, Guru. Sè ghântengan bân ghulâ, Guru. Iyâ, jhâ' rèng ana'an kana' bân eppa'an. Mon bapa'an ghântengan bân ana'an ta' la lopot. Jhâ' pan la towa. Mangkat. Ka'dinto para rabu mellas, sara mellasan la dâpa' ka roma. Alhamdulillah, ka Jember. Sè laèn abbi kalambhi mapan. Ghulâ bân nè'-binè' kalambhi èsarè neng lemari sè palèng mapan. Bânnè mellè sè palèng mapan. Neng dibâ'ân jârèya kamma sè palèng mapan la angghuy. Jhâ' mellè. Mon jhâ' ta' andi'. Èangghuy. Alhamdulillah. Ghulâ bhunga dalam kehidupan seperti itu. Itu berlangsung berapa tahun? Alhamdulillah, korang langkong 12 ka 13 taon. Mellas. Sè èkakan lagghu' matemmo lagghu', sè èkakan dumalem matemmo dumalem. Alhamdulillah, bhunga. Padâ budi ka'dinto pas ngantang bâdâ rèng ngajhâng-ngonjhâng. Dhâddhi napa? Untuk acara selanjutnya. Ya, MC. Marè dhâddhi MC. Ghulâ nèka acarèta flashback, ghi. Nèka MC pas nèng-onèng bâdâ molodhân ju'-toju', Guru, orèng 30 ngara. Pas ta' nemmo kèyaè. Nyamana Haji Suparman. Pangoca' sanèka ka ghulâ. "Ra, napa?" Ghulâ èolok lora polana manton Kè Mat Munir, mon ghulâ bânnè lora. Binè ghulâ sè nyaè, mon ghulâ orèng nong-nong to kalèthak. Tanè ghulâ. Sanèka. "Ra, napa can?" Bisa pidato, Ra. Ghunten. Jhâ' èngghi. Torè napa nocol. Napa la ocol, Ra? Alhamdulillah, ghulâ pas konjhângan ngoddhiyaghi ngocol. Ya, pidato, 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 pidato. Jadi budin pas bâdâ anggota DPRD Pamekasan dari Partai P3, pas adhâbu, "Sapa sè apidato?" Manton Rahmat Munir. Apa? Sakemma manton Ka' Munir. Ta' ètemmo jhâ' rèng ghi' ta' andi', Kè. Ta' ètemmo, ta' ètemmo. Tai, kanèlang. Ghi' ta' andi' kan, iyâ, jhân, Kè. Bhender, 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 bhender. Mon rèng ta' andi' katopowan. Katopowan. Sè la andi' pas ngoca', "Tang tello popor." Ya. Pon. Bhender iki? Iyâ. Terro èonjhânga bi' engko', ro, Ji. Terro èonjhânga bi' engko', ro. Saè, ko'. Èonjhâng. Kèng sabellum èonjhâng onèng, bân. Berhubung rèng ta' andi'in ghulâ. Soro ka roma ghâllu. Ka dâlemma ghulâ. Nèko. Kadhiyâ mantona Ka' Mot Munir, èngghi. Èonjhânga apidato, èngghi, kan. Acara ponapa? Molodhân. Bân bâdâ acarana partai nèko, naghâ' molodhân, èngghi. Kèng jhâ' pas noncolon nondus-nondus. Ghi-ghiri ghun. Nèko, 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 pas makalowar sorban, bâdâ lèlèma' karo. Pèlè. Lè ta' todus bulè, Bu. Èngghi, Nyi. Kè ghulâ ta' ngabâlâ jhâ' sapa. Pèlè. Bulè malè ta' todus. Anu ghulâ pet-nepeddhât. Ma' dâ' iyâ mon èngghi ta' andi'. Adhu, bâdâ kalimat budina rowa. Pèlè. Malè ta' nus-nodusi ka bulè, Bu. Padâ bân aberri' jhâjhân cè' mapanna. Kalowarna Mekka. Dhâ'âr, dhâ'âr. Nèka larang nèka. Oh, bu. Nyok-nyok makè ngakana. Nèko. Akhèr para rabu èkala' bi' ghulâ. Èkala' ka'dinto saos. Nyaman, nyaman. Dâh, pas pidato. Ta' èangghuy bi' ghulâ. Yâ, ghulâ ta' biyasa. La abit ghulâ la dâteng ka tempat ghânèka, alhamdulillah. Orèng pas ngoca', "È dimma kana' panceramana ma' ta' dâteng?" Ghulâ la ghellâ' sè dâteng. Padâ, ta' padâ. Nah, inilah cerita bahwa manusia itu kodhu irtiqa, kodhu ongghâ, bânnè ngabbher. Kodhu ini. Arè, dhâk-ondhâk. Bânnè paloca. Poto. Bhender iki? Ani? TK, diniyah, nèka nyamana tarbiyah. Pendidikan. Jâèpon sala sèttong ulama, apa sè èkoca' pendidikan rèya? Baidawi, Syekh Baidawi adhâbu, "Ma hiya at-tarbiyah? At-tarbiyatu hiya tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an." Menyampaikan sesuatu kepada kesempurnaannya, syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Yâ tao kèya kok mon ghun ngocol ka dhâjâ mana, mana, mana. Step by step. Dhâddhi setahap demi setahap. Nèka. Mangkana, na'-kana' mangkèn ghulâ mènta tolong ka sampèyan, èngghi. Sayyidina Luqman adhâbu, "Cong, engko' aberri'na wasiyat ka bâ'na. Sènga' bâ'na jârèya la tusyrik billah, inna syirka la dzulmun adzim." Jhâ' syirik bâ'na ka Allah. Syirik ka Allah rèna kadzaliman yang paling besar, kadzaliman yang agung. Maksoddhâ dâremma? Pamasèttong ka Allah, paaburung ka Allah, patadâ' bâ'na neng dâlem ngan-bânganna, pèkkèranna, neng atèna, parasaan, ghi' bâdâ sè ghâghâ'ân bân Allah, paèlang, sè ghâghâ ghun Allah, sè soghi ghun Allah, sè kowat ghun Allah, padâ ajâriyâ nyamana tauhid, muwahhid, orèng sè atauhid èngghu masèttong. Padâ iyâ, Na', yâ, dhâbuna Luqman Al-Hakim. Tapi itu semua tidak akan pernah terwujud bila mana anak itu sejak dini sudah dibiasakan hidup mewah. Tak bisa. Nonsen. Omong kosong. Can rèng Arab, kalam fadhi. Omong kosong. Orèng nèka mon lelebur hidup bergelimang harta, mobil, mobil-mobilan, yâ, nèng anèka ampon, ta' èpamellas sakalè, ghu'-lagghu' para rabu. Ma' la mangghi saos panjhennengngan. Ghulâ ghântheng, kowa. Enjâ' marèna, tennang. Mon temmo marèna. Bhunten, anu. Molaè malem nyèssa Sukorejo. A-WA malolo, a-nelpon malolo. Ka compo', aè. 17 motol. Jadi, neng, ramon maklum malolo ma' orèng. Orèng la ghering, jhâ' ghi-ghiri. Pon. Oh, na'-kana' nèka mon molaè ghi' kènè' la ta' èpamellas sakalè. Bhender, ghi? La ta' èpamellas sakalè, molaè ghi' kènè' la bârghâlimang harta. Buktèyaghi. Sè èambuwâghi è dâlem atèna adâ' polè. Dhunnya. La ta' kèra ngambuwâghi Pangèran. Lerres. Orèng nèka mon terro dâ' remma ghi? Mon terro pasra'a ka Pangèran, nèka kan èpètto palèco' bân Allah. Dâ', sakè' buru, Pa'. Ya Allah. Mon ta' ghering adâ' ya Allah, na. Jelas? Buru mon la andi' musibah, pas ngoca', "Ya Allah, abdhina ta' andi' paburungan laèn. Abdhina ta' andi' macandhârân, ya Allah. Angèng ajunan, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Parèngè abdhina jhâlân kalowar, ya Allah." Coba pabhunga terros. Adâ' dâ' sanèka. Mangkana bâdâ kalimat, "Ikhsyausyinu fa innan ni'ama la tadum." Hiduplah sederhana, karena nikmat itu tidak akan pernah abadi. Dhâddhi, rèng soghi nèka ghântènan. Dhâddhi, pola empèyan ta' soghi, pola mè' na' potona ghu'-lagghu' soghi. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâri panèka, ngèrèng, terrossaghi. Dhukung pottrana sakola ka'dinto. Marè diniyah, terrossaghi ka sanawiyah. Ngghi. Sanawiyah, terrossaghi ka aliyah. Dhâri aliyah, terrossaghi, Pak. Bânnya' perguruan tinggi. Annuqayah bâdâ, ngghi. Kuliah. Sènga' la, kabâdâ'ânna ghulâ bân empèyan bân samangkèn laèn. Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton Probolinggo, perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid. Ka'dinto dhimèn para rabu pernah èparèksanè sareng para kèyaè. Polana beliau ka'dinto ca'èpon bângal aghâbây lembaga pendidikan formal. Ngghi? Pendidikan formal. Bâktona ka'dinto, salaèn ghi' salaf, beliau nèng-onèng aghâbây pendidikan formal. Kè Zaini ka'dinto pas adhâbu sanèka, "Dân ghulâ aghâbây pendidikan formal semata-mata ghun aghâbâyâ jhâlân, tako' ghu'-lagghu' santrè ka'anto ngajhiyâ saos, maaf, morok ngajhiyâ saos, tako' ghu'-lagghu' ètanya'aghi ijazana." Bâdâ sanèkana, para rabu. Dhâddhi, ca'èpon dân ghulâ, marè dhâri ka'dinto, aghâmana la sèpa', èterrossaghi asakola, èyatorè. Terrossaghi asakola, èyatorè. Kèng ghun mon masalah judhu, nèka tèghâl ta' osa kèr-pèkkèr, pagghun mangghi ghu'-lagghu'. Tèngghi. Bilâ la dâpa', la nemmo dhibi', duh. Jhâ' rèng kèng ghulâ bân empèyan cè' kobâtèra. Mon bâk lambat sakonè', pas ngoca', "Duh, sènga' kennèng kancèng. Duh, sènga' pas capo' koteka'an." Bhunten, insyaallah mangghi. Amin. Iyâ mon tolos ta' mangghi, iyâ la dinah. Soro aladhinana empèyan, bâ. Ai malè ngabdi ka rèng seppona, malè padâ ollè ghânjhârân. Jhâ' ghânjhârân nèka bermacam-macam, bânnè ghun sèttong jhâlân. Bhender? Pon. Ghulâ nerrangaghi masalah TK Al-Qalam. Alhamdulillah, ka'dinto bâdâ TK. Sè ka'dimma TK ka'dinto, Pak, Bu, nèka carana ngajhâri unik, berbeda dengan yang lain. Ma' mator unik, karena TK ka'dinto carana ngajhâri bânnè pas lus-dulus ngajhârin, tapè bâdâ kodhu andi' keterampilan khusus ngajhâri na'-kana'. Carana dâ' remma? Bermain sambil belajar. Belajar sambil bermain. Anèka. Ustadzah nèka, sè agam-seragam nèka sè ngurus TK. Karena mon èbâghi ka ustad, ta' patè sabbhâr. Insyaallah, mon pas tèka èpategghu' ka ustad, mèrèng. Mèrèng. Mon Pa' Ustad ngajhârna tèka, meller sakonè', mon ta' pangoca', terros, terros. Ngallè makè cangkem jiyâ marèna. Kèng mon binè'an, "Ayo, Nak, jangan rame." Iyâ, ghun. "Yuk, berhitung." Jhâ' rukun iman bâdâ teppu'na. Teppu' rukun iman. Teppu' rukun Islam. Malaèkat Jibril lambâ' dâ' teppu'na. Nabi Muhammad sè amarè ngonèng dâ' ka Malaèkat Jibril, adâ' teppu'na. Kèng capo' tèka al-Qalam, bâdâ teppu'na. Anapa? Ghânèka nyamana keterampilan mengajar kepada anak-anak. Nèka bur-lebburna nèka, mon na'-kana' kènè', ghuru, mon sè tèka, ghuru. Aro, jhâ' salbut, ro. La ta' ètemmo keddhângnga, ro. Ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Salbut. Kèng ghun parsekona, ghulâ mator ka ustadzah sè bâdâ neng è tèka. Diniyah, jhâ' andi' ghâllu. Sè tèka. Na'-kana' mangkèn nèka ustadzah, jhâ' nè'-kènè' orèngnga. Kèng otakka jhânjhâ rajâ. Makè santrè mangkèn nè'-kènè' orèngnga. Akalla. Terros ka bulun bettessa bâdâ akalla. Mangkèn nèka eppa' bân embu' usaha ngastètè. Pènterran ana'na bisa èdâng-bâdâng. Èngghi napa bhunten? Nèka sè nè'-kènè' panèka para rabu. Jujur ghânèka, kèng kajujurânna dhâng-kadhâng èkaghâbây kamellerran. Conto, sènga' na'-kana' mon ongghâ ka mosolla, mon ta' ngangghuy sandal ta' ollè ongghâ, mon ta' ngangguy sandal ta' ollè ongghâ. Iyâ ongghâ bân dal-sandal, apa? Padahal ghulâ lambâ' morok Qur'an. Ghulâ mon enga' lambâ' aghellâ'ân ghulâ. Jhâ' rèng akemmè sèttong, akemmè kabbhi. Dâ' emma' akana', jhâ' kemmè. Ma' rombongan. Tako'. Cermet ghulâ. Sènga' molaè lagghu' malem, ta' ollè toron mon ta' amit ka ustad. Atowat kabbhi. Èngghi. Curiga ghulâ, pon. Musibah rè nyang ghulâ. Èngghi. Alhamdulillah, peraturan nèka berjalan ta' gung-tanggung. 6 malem disiplin kabbhi. Ngara makè jhâ' kemmè, ro. Tahan. Ollè pèttong malem ghulâ ngimami Isya, ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullah," atolè ka budi, alhamdulillah, la bâdâ sè akemmè attas langghâr. Duding bi' ghulâ, Pak. Ma' kemmè, Cong. Jhâ' kemmè. Iyâ, iyâ. Ko' la kala, iyâ bhender. Masa ma' kemmè, Cong? Lapar, kan ta' kèra. Ma' kemmè, Cong? Jhâ' kemmè. Iyâ, iyâ. Tanya'aghi bi' ghulâ. Owa' jeddhingnga bâdâ è bâbâ, ma' akemmè attas langghâr. Apa jâwâbbhâ? Can mon ta' amit ta' ollè toron. Can mon ta' amit ta' ollè toron. Kaulâ jhughân mè'. Dhâddhi tèmbhâng èghi-ghiri, abâ' ta' bisa akemmè. Iyâ, bhâi kemmèyaghi ta' langghâr, jhi. Torè, è bâdâ remma'a, èghi-ghirina. Jhâ' abâ' la sala ongghu. Arè mangkèn nèka, mèyan, ma' onèng. Nèka, bu-ibu, na' ghânèka na'-kana' mangkèn. Sè nomer duwâ', ngastètè. Kaulâ mangkèn ta' matora ka bu-ibu. Matora ka bu-ibu sè ngaterraghi na'-ana'na ka sakola'an. Biyasana, Pak, toju' dâ' iyâ neng è lowar, ro. Sambi jur-ngonjur, dâ'. Cabbhi ghân bârâmpa, Lè', sè dhâlem. Bhender, bhender, bhender. Nyorong ghâghâbbhi, Lè'. Iyâ, iku. Mellè dimma bâ'na, Lè'? Mellè dimma bâ' ongghâ, yu, yu. Iyâ, iku. Pas bâdâ sakalambhi mèra nèka, dâteng dâri dâjâ. Pangoca' sènèka, "Lè', Lè', Lè', apa, yu? Sè bengngès dâteng." Sè bengngès dâteng. Bâdâ sè ngoca' sènèka, "Sè cerèmè dâteng." Ghuruna ana' anè rasanè ta' kèra manfaat èlmona. Cengngeng. Tapè bu-ibu sè bâdâ è ka'dinto, sè ngajhâr, jangan putus asa sampèyan, maju, jhâ' mèkkèr bhânten orèng. Ghi, sampèyan mon mèkkèr bhânten orèng ta' kèra bisa ghuli. Bhender? Iyâ, mayu la dâ' iyâ. Jelas? Acarèta Luqman, Luqmanul Hakim. Makalowar jhârâna ta' patè lempo, jhârâna ta' patè lempo. Ngoca' ka pottrana, "Mayu, Cong, tompa', Cong. Mellè tao bâ'na ka ghulina orèng rèya." "Èngghi, Bâ'." "Mara bâ'na sè nompa', engko' sè nontonè." Tonton. Alèbât è pèngghir orèng. Pangoca' sanèka, "Huh, ma' cè' korang ajhârâ. Eppa'na panonton." Sala, la. "Mara, Cong, bâlik satèya, Cong. Engko' sè nompa'a, bâ'na sè nonton." Huh, dhu ma' ta' la-ngalaè ka ana'na. Dhi-budhina, pas èpongghâ, è kaduwâ è jhârân, pa orèng mangoca', "Huh, ma' ta' nèser ka jhârâna." Ghânèka jhâ' sakèng èobâ polè, jhâ' tompa', pèkol kaduwâi. Jhârâna pèkol. Dhâddhi jhârâna nompa' orèngnga, bânnè orèngnga nompa' jhârâna. Mon ta' mangoca', "Huh, ma' ghilâ rèng kaduwâ rowa." Bhender? Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Sampèyan ta' andi', èco-koco polana ta' andi'na. Soghi mendadak, arajâ. Bhender? Makabin ana', onjhângan sakonè', cerrè' ko' ta' enga' ka du-popona. Onjhângan bânnya', posa, èonjhâng sampè' tello dhisa, tamoy sampè' 3.000, 5.000, pangoca', "Dhu ma' cè' sombongnga." Iyâ, mon ghi' soghi, elu ghu'-lagghu', sala polè. Onjhângan dheng-seddheng, la ta' patè bânnya', la ta' sakonè', binè'an dhâddheng, jhâjhân ta' cocok. Dhu jhâ' nyokor tokang cokor. Dhu jhâ' binè'an sè aghâbây jhâjhân. Èkomentarè. Korang mentèngan rèya. Arè resep apa bânnè dâ' iyâ rèya ongghun yo, wa. Congo' lakè'an. Alhamdulillah. Lakè'an nèka andi' kabiyasaan operasi senyap. Ta' patè abhânta kèng nya'abi'en. Mon lakè'an nèka ta' abhânta, ta' abhânta, la temmo tadâ' sapèrèng, dhi. Jelas? Jhâ' abhânta'an ghuruna pottrana. Karna ghânèka la èparèpot bân sampèyan. Sè andi' tugas mendidik ana', sè andi' tugas ngajhârin èlmo, nèka bânnè ustad, bânnè ustadzah, tapè orèng seppo duwâ'na, terutama orèng seppo lakè'na. Mangkèn kaulâ bherri'na tugas ka panjhennengngan. Para' kol 11.30, mon korang 15 mennit. Kaulâ ghi' ngallèya ka, mon rabu, ngallèya ka roma, mon ta' rabu, ngallèya ka KPD. È KPD bâdâ haul mangkèn. Kaulâ ngallèya ka kassa, ngèssè pangajiân. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng. Dingngaghi. Sampèyan ka ana' jhâ' namong mèkkèrè kaghântengan bân karaddhinan secara fisik. Tapè pèkkèrèn kadhi ponapa dhâlemma sè lebura, sè mapana, sè tèra'a, sè paraddhuwâ ka Allah. Nya'-bânnya'an ana' ka'dinto bisa kadhi ka'dinto mènabi ètapaèn kalabân lebur maos Al-Qur'an. Kaulâ malem apangajiân, Pak, ka-10. 10 Bhângkalan. Tapangghi sareng Ki Abdullah Khan Tabrani. Beliau adhâbu, "Ummi abdhina ka'dinto Ki Musleh ampon omor 98." Kèng bilâ ka Pamekasan dhâri Bhângkalan, bibir ka'dinto ta' toman ambu sè akebbi' maca Yasin dâlla ta' ètemmo jumlana. Yasin, Yasin. Mon kaulâ bân sampèyan kan ta' dântè' malem Jumat, kan? Yasin. Rebbhâ'ân. Dhâggi' maca Yasin tello kalè. Dhâggi'. Maca. Ghânèka bânnya' malolo. Pottrana alhamdulillah, lem-alem, das-cerdas, dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Karna ummina lebur maos Al-Qur'an, jhâ' pas Yasin. Nèka pas bâdâ pertanyaan. Nyaè ghi' buru. Pertinyinyi. Can tukul. Pertanyaannya adalah, kadhi ponapa hokomma mènabi maos Al-Qur'an tapè ta' ngartè, ta' paham ka artèna? Napa ollè ghânjhârân? Ollè. Hadissa jelas, sapa orèng sè maca Al-Qur'an sahurup ollè 10 kabhâghusân. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Alif lam mim arèya sèttong hurup, tapè alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Alif rè sahurup, lam sahurup, mim sahurup, berarti ghân maca alif lam mim ollè 30 kabhâghusân. Ghânjhârânna jâ-rajâ, berrâ', dhâri sakèng berrâ'ân sengka sè maca. Mon nyongngo' WA makè 2 jam, sanggup. Tangar. Grup èbâca. WA pribadi èbâca. Bâdâ video, èabâs. Qur'an du lembâr. Pas ta' sabbhâr ustadana jâ' nga' rowa. Engko' rè la kèyaè. Dâ' arghâna dâ'. Biyasa. Acora' dâ' apa, ro? Arè. Ya, cora' dâ' apa, cora' dâ' pangajiân. Arè. Ya, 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 ya. Aro, jâ' dâ' pangajiân katon. Ada di makè lagu. Si, aro. Ya. Lè pentol, Tat. Oh, ya, keluar, ya. Ya. Dina. Malè embiyan lè ta' la nyala'aghi ghuru malolo. Nga' jârèya, kè? Morèdda lap-helap. Ghânèka mon soro neng-enneng, bânnè neng-enneng jân rammè. Jhâ' mè-rammè. Jhâ' mè-rammè jân kana'. Iyâ, jân jhâ' mè-rammè. Pagghun rammè. Mon bilân Imam Syafi'i, mon bâdâ è adâ'na ghuruna, kètab nèka ghi' ngajhi kètab Muwatta', ro. Laonan mokka' lembârân. Tako' èkèdhing ghuruna, tako' cangkola. Mon samangkèn bânnè ghun lembârânna malolo sè èkèdhing, terros ka dal-sandalla. Kaulâ lambâ' ghi' ngajhâr è mattowa, ngajhâr kellas tello' ngara, diniyah. Dâpa' ka apa, kana'? Serrok. Dâmma ghuruna? Ta' maso'. Parappa'na mosèm bhâko bâkto ghânèka. Iyâ, mamaso'a malolo jhâ' neng sakola'an sakonè' bâjârna. Bhâko bânnya' hasèlla. Bhâko bilân bânnè bhâko satèya. Mon bhâko bilân kan daun emmas. Marèna mon bhâko bisa mellè emmas. Mon samangkèn kan bânnè daun emmas. Napa? Daun ollèna juwâl emmas. Juwâl emmassa tamen bhâkona. Marè panèn pagghun ta' kowat mellè emmas. Pon. Tanya bi' kaulâ. Èngghuy kètab apa, Cong? Tasrifan. Dâpa' ka wazan apa, Cong? Fa'lala. Bi' kaulâ èlaguwaghi. Fa'lala yufa'lilu fa'lalatan. Sini. Wa fi'lalan wa mufa'lalan fahuwa mufa'lilun. Wa dzaka mufa'lalun, fa'lil la tufa'lil, mufa'lalun, mufa'lalun. Baca. Maca bân ko-sokona, maca bân nang-tanangnga. Fa'lala yufa'lilu fa'lalatan. Ghulâ lempèngèn, torot, bâr ta' maèn ka lorong, can ghulâ. Akhèrra ghulâ kalowar, entar ka kellas sè tadâ' ghuruna polè. Entar sanèka ghulâ. Ko' ghi' entar kellas ennem kana'? Ghuy. Iyâ, bi' ko' èberri'na mauzun, papadâ bân wazanna. Ghuy. Èberri' to'-to'a bân ghulâ. To'-to'a. Dâpa' ka tanèyan la obâ tasrifna. To', to', ayo to', ti, u, to', kento'an. Ghulâ enga' bhâi kènè. Ngalaghi po-sapo bi' ghulâ. Sabeddhuk. Maso' ka dâlem. Sapa sè ngobâ to'-to'atan dhâddhi to'-kento'an? Atolè, na'-kana'. Atolè, atolè. Ngako! Wah, ngacong kabbhi. Ghulâ. Abbhu, ma' kabbhi rè, can ghulâ. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, arè ko' makè mokola lesso kèya rè, can ghulâ. Di-budina ghulâ ma' ngoca', "Iyâ, korja ulangè polè." Èngghi. Wali murid ta' tao jâ' ustad èto'-kento'è kadhi jârèya. Sèyah, mon wali murid kor la bâdâ no sakonè', duh, ma' lesso. Arasanan malolo. Sala ngritik malolo. Nyombhâng ta' nyombhâng. Ma' lesso. Bârâmpa arè imtihan kan, to? Masya Allah, seminggu. Bu, sangona ana'na embiyan mon imtihanan saarè cokop 10.000? Ta' cokop. 50? Mendhâng? 50. Oh, minimal ghi. Berarti mon 50 kalè 7 arè, 5 kalè 7 bârâmpa? 350. Alhamdulillah, 350. Laèn bân embu'en jârèya. Kaulâ nanya ka sampèyan, bârâmpa sombhângnga imtihan kan, to? 100. Sangona 350. Alhamdulillah, burdhu. Ma' lesso. Dâ' iyâ jârèya dhâng-kadhâng ghi' bâdâ sè lèt-ngalèlèt jârèya kadhâng. Ghi, bhender? Biyasana sè bâk lambat sè lèt-ngalèlèt sè andi', wa. Mon sè ta' andi' rowa rajâ malona. Ghi' ta' èpènta la èberri', bhender? Mon parlo nyèmpen, bâ ngoca' pèssèna imtihanan, nèko. Mon sè andi', nang tan, mo-tammo jâ' ghun la jârèya. Sè saoseng jârèya. Jâ' ghun 100 jârèya. Nèna la. Maghi saoseng mon ta' majâr. Sèya, Mon bâdâ karnaval, kajâ èdhândhâniyanan. Adhu, glowing. Yah, glowing. Tanya'aghi. Èdhândhâni kamma? Buwâ Sumenep nèka, Tad. Ngabi' bârâmpa? 350, Tad. Bân jhârâna 1 juta, Tad. Guh, ma' cè' larang, buwâ, mon gabungan na'-ana' ta' nèng porop 1 juta, Tad. Ustad apa ngoca', "SPP ma' ta' majâr bân bhuki." Dhu napa, Tad? Jhâ' ghuna sakola, ghuru pèra' ghun mellè ta' meller. Ijazana padâ ta' nèng ngangghuy. Rapotta padâ ta' nèng ngangghuy. Polana diniyah. Sènga' ghi, kaulâ matora. Mon tadâ' diniyah budhu. Ta' kèra tao carana abhâjâng. Ta' kèra tao carana ibadah. Betul? Padâ bân carètana. Bâdâ rèng katello, ama'mom ka imam sè ghendheng. Ma'mom padâ ghendhengnga. Imamma ghendheng. Allahu Akbar. Sè tello', Allahu Akbar. Pèta manco' cekcek dâina. Sè nga-tengnga'an, pangoca' ka cekcekka. Korang ajhâr. Ta' toju' rèng abhâjâng. Peggel ka cekcekka. Sè bâdâ è kèrina bâ atolè. Mon abhâjâng jhâ' abhânta. Jhâ' padâ ghendhengnga. Sè bâdâ è kananna bâ atolè kèya. Bhâtal bhâjângnga jârèya. Sè ngoca'. Abâ' imamma padâ ghendhengnga kèya. Matolè ka budi, pangoca' sanèka. Dhâddhi ghun karè kadhibi' rèya. Jhâ' bhâjâng mayyit, pas aruku' dâ' emma'. Apa ma' aruku' bânnè? Apa arapa? Jârèya pa' kalè takbiran, pas ngolok salam. Jârèya bhâjâng mayyit, bang, ta' mon mayyit biyasa. Arèya rajâ dhusa. Jhâ' rèng ta' andi' èlmo ngimami tahlil, lebur. Ngèrèng tahlil samangkèn molaè kalabân pamaosan Suratul Fatihah. Fatihah partama atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Can orèng, ma' tèngghi Fatihah. Allah èfatihai. Asadhâbu, "Tad, sampèyan ghellâ' atahlil cè' sèwan, Tad." Adhu, remma. Ghi' ta' tao nemmo sampèyan. Dâ' remma. Mè' Fatihah ka Allah, sampèyan. Apa, Ram? Allah nè ta' bhuto ghânjhârân, Tad. Makè malaèkat jhâ' ta' bhuto ghânjhârân, jhâ' padâ Fatihah. Ah, èngghi mon polana. Tapè palèng tèngghi nèka mon biyasana, Tad, ila hadratin Nabiyil Mustafa, ka Nabi Muhammad, Tad, bânnè ka Allah, Tad. Sapa sè adhâbu Fatihah, jâ? Ya Allah, Tad, èbâghi ka sè andi' ghâllu, du'um bâ ka sè laèn. Denggen-denggen. Rèng lu'-ghulu' pasa'an bâdâ sè ngajhâk sanèka. Mayu manambu kè'è. Ca'. Engko' sè majâr marèn. Enjâ'. Mellèyaghi roko' bân ko' polè. Enjâ' ko'. Arapa? Tako' dhusa ko'. Engko' sè nangghung dhusana. Oh, iyâ, mayu. Ajâriyâ sè ngajhâk bân sè èajhâk padâ ghendhengnga. È dimma bâdâ dhusa ètangghung orèng? Bu, pasa'an korang satengnga bulân. Bisa korang 14, ghi? Marè kaghântè'èn, pon. Alhamdulillah. Ta' andi' otang, pon? Alhamdulillah. Pa'-bapa'. Sè pasa'an jhungadhâ'ân sè empèyan parappa'na haid. Sè di-ngodiyaghi haid. Pa', ghântè'è. Tako' èsèlèp kacèr bân malaèkat. Ambuwi. Jhâ' nga' ghânèka molè. Carana dâ' remma, niyat pabungkol. Ko' sataon satèya makè ka Patèya. Apasa'a. Jhâ' ta' kèra matè. Ana'na ajhârin, makè ta' kowat sampè' maghrib, sampè' dhuhur ta' arapa, kor jhâ' bhârengngè bân eppa'na. Ca-kancana sè biyasa ngajhâghân ambu, jhâ' ghâbhâreng ghâllu. Tellasan abhâreng. Mon sabellum tellasan ampon. Ih, sanana ta' apasa paghi' atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can malaèkat, jhâ' empa'. Bhântèngngaghi arè. Torè, abâ' nèka padâ ta' ètemmo polè la towa dâ' attas 40. Jhâ' nya'-bânnya' ghâjâ. Asar pon. La para' maghribbhâ. Kèng bi' ghulâ du'aaghi tor ghi' lanjhâng omor. Tor ghi' sehat, ah. Lanjhâng patobhâdhân. Li-bâliyân ka Mekkah Madinah. Mekkah Madinah la mokka' mangkèn. Karè sè nyettora. Jhâ' amin malolo. Dhâggi' pas nompa' pesawat, ètanya'aghi, "Mana boarding pass-nya?" Amin. Tor bisa'a nyetor, amin. Ghi, saka'dinto pamator. Leherku nyuk-nyuk. Èngghi terlalu banyak pemakaian, soak. Nar moghâ tor ghi' padâ sehat èngghi. Saka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Du'a. Torè, Bu, du'a, Bu. Pelkot sokona jhâ' jur-ngoncor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.